Kapachini nangkok athe lahelo, atumi ko-an a-date lo ho, atumi ke 23 di. 23 arni, Diphu along Bharatiya Janata Party atum candidate welcome padoponlo, lake Diphu Govt Boys School field alongsi padoponlo. Lasi election apor apor lake mesenlo, alanglitum keklem ta, lapen a-party team ta lake klempo, nelitum APHLC pen ta kedamtang arni mega rally padoponlo, Phuloni constituency Tarabasa along, hadak 10,000, 20,000 amonit chetonglo. Lason athaksi BJP atum ta patumi tarik 23 arni padoponlo, non Congress, AICC, kaprek kaprek political party atum ta election ke lake padoponpo. Lake thang heno kalilo. Seta nelitum patumi Bharatiya Janata Party, BJP atum Diphu Govt Boys along candidate welcome ahut kedamtang ningkan 5 atum Karbi Anglong pen kachetoidun a-MP Horen Sing Bey, alangli rat angno speech kipi nelitum theklonglo, lapen social media news along theklonglo. Alangli lapuson a-speech kipi lake unfortunate, English atum pu unfortunate. Di matha, mane ilitum ta mathathe, lason a-speech pi puke. La-an third class a-speech pi puke itum mathathe. Lasi campaign ahut ke nelitum ta party against ke lake ningjebompo, party a-weakness angbong ke BJP atum a-weakness, lapen kaprek kaprek a-political party atum a-weakness lake itum ningjepo. Pen candidate welcome arni ke lake personally komane atum aphan jongjung di sai kangkat atum aphan kejong are nai, ka-acting are nai pu arni kali mati. Candidate welcome pulo tangte alanglitum a-candidate komatlo, alangli ticket chelongledetlo. Alangli ticket chelongle alar ke komat aphan nonke non ticket piket Amarsing Tisso aphan, ante Amarsing Tisso alangli keklem kedam kemesen, laso alam rat aphan than nangpo kopi pilo kemesen ke. Lapen non ephrang kevang chelang BJP atum MP hailo pulo tangte kopi pisi rat aphan klem pipo, lasi than nangpo. Ba alanglitum APHLC manang jongsi pulo tangte APHLC a-party atum a-weakness kopilo. Di APHLC atum keklem kedam a-weakness si rat aphan than nangpo. La APHLC atum keklem un-e akam itum BJP atum klemponpo pu lasi than nangpo. Seta non abangke personal ahin si alangli kedam rong. Lasi MP Horen Sing Bey alangli ticket longledet abangke nelitum APHLC chot kali, Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat atum aphan ke mepiklo pusi nelitum puji. Pi pulo pulo tangte MP dokbom abangsi third class speech kipi pulo nane parliament along konatsi hemprek along me palidun lang mati. Di. Konatsi palidun lang. Lasi pini dak nanglitum live along nelitum nangcheklang ahut lapu korte banghini dolo, pu abangke Welson Timung lo, pen pu alangli men lake Ritu Teron. Alanglitum banghini ke Rongkhelan alongsi vo kachojor. Vo kejor pensi alanglitum a-family chepangrenglo. Party akam keklem along ta alanglitum donation thepiklo. Party akam keklem, party kepangtangji aphan, hemprek kehang along punon. Lapen nelitum party along keduk kesung case kepu along an ta alanglitum vo chojor chot atangka pensi nelitum aphan nang-donate dunlo. Lake itum aphan mesen alam lo. Pini arni BJP pupe, Congress pupe, ajat pupe, alanglitum jongsi akenang do pulo tangte alanglitum ok tame pidunlo, rapdunlo. Ante MP Horen Sing Bey patumi asonson Govt Boys Field along candidate welcome ahut, kedamtang hala Tarabasa along APHLC atum mega rally kepado un ahut, J I Kathar sir, alangli security guard NSG ason angthak pu alangli kopi kamatha dam si kejong dam nonte. Ha? Lake itum APHLC ahin pensi isi J I Kathar sir along kaparapdunji aphan volunteer ason athak dodunji pulo tangte dress code mesen nangji, ingthirjir nangji, alon dojot pensi dodun nangji. Pu athe pensi alangtum isi uniform ason athak si coat enlo, chosma enlo, ha? Longpant jingthanglo, tie chekoklo, kopilo keheno do ke ladak. Horen Sing Bey kopi pulo aning ne koidun ke la. Nangtum nangchethan tha. Nangli third class speech kipi ahut la banghini akorte atum aphan nangli kejong dam ke lake, alanglitum ok kejor chot abang pusi NSG ason athak, National Security Guard ason athak, J I Kathar along kedodun pu nangli kipu dam athe ke, Karbi Anglong arlo ok kejor atum do-an, phak ok kejor atum do-an, vo kejor atum do-an, bi ok kejor atum do-an, lang ok kejor atum aphan nangli kapinrem lo lake. Lapen ke neli laso through laso labangso media hoi labangso live hoi pen neli pu kangtung abang lahelo. Horen Sing Bey aphan asonson jongsi BJP atum campaign along ponbom lam paningjebom pulo tangte, patumi ason lam ningje pulo tangte, BJP atum aphan ke Amarsing Tisso aphan ke minus lake. Patumi asonson speech kipi ke patumi amatsi minus pin lake. Neli patumi Rongkhelan along damlo, bang ok kejor atum laso video si langbom mati. Neli theklonglo, Ok kejor atum ta aning oi lang non te non ke. Kopusi ok kejor atum si J I Kathar along kacherapdun pu nangli kachopatin un hai lo. Nangliphan alanglitum banghini arnisi bang nangli hem along vangsi nangliphan sikai si na hini nangliphan nangchohang lo ma. Nangchohang he. Nangli latum aphan chinine kan te, sa alanglitum nangliphan chini. Alangtum banghini nangliphan rap longvek atum lo. Lasi monit aphan nangli langdam ri. Nangliphan komantu lo nangrap, nanglitum mo alanglitum nangpachethan na. Pini arni ok kejor atum punon, ajat punon, alangtum a-profession lo. Jongsi alangtum aphan si ok kejor nangli ning dokdedet pulote nangli rapdet non. Sakuri pidet non, contract pi non. Kapachingthurji aphan kopine business keklemji aphan, thedung business keklemji aphan, nangli rapdun non. Pini arni Karbi akhei komang kong ok kejor. Ha? Vo kejor abang pu nangkeklang, ok kejor abang pu nangkeklang. Ning si karong nangji ma, mate nangli son son kapinrem nangpo public meeting along son son. Lapuson third class kipi ajoine, speech kipi bar ajoine si nangli ticket alongle. Ako lake netum APHLC le nangpo alam kali. Ake hai base aho. Nanglitum song klem rapet, MAC khi rapet abang pu an tame nangliphan ke ticket kelongle apot vo si kachotha. Nangli laso alam social media along thenglo kedi. Vo si kachotha. Aning si cheparong nangli ticket longledet apot. Sum Ronghang aphan ke nangli pilo pu ke. Ticket chepalong the pu hemepi lo lake, pu hemepi lon rep lo pu. Non ke nangli si hemepi lo lake. Nangli ticket chepalong the lo ke ante. Kachipindak ke nangli ke in all India lo nangli lo vote kelong kelong nai puna lo te non nangli ticket ke. Nangli chetherak chetha lahai alam kaningje. Lam ni thekthe pulo tangte nangli campaign along nangdun nangne. Ako lapu personal si dam rai pulo tangte, nelitum along si lahai proof ke-ong chona. Personal cheyong rai pulo tangte. Ha? Election hoi ke lake cheyongpo, a-weakness amoka BJP atum a-weakness kopilo, APHLC atum a-weakness kopilo, ASDC atum a-weakness kopilo, Congress atum a-weakness kopilo, labang echok, kacheyong. Dei? Nangli si kejong abang echoklo, neli pudai abang ke. Jai latum, APHLC atum re-election alam chiklo throk kali non ke ningkan ko-an plenglo dei. Re-election chobaidetpo. Labangso alam abang ke APHLC atum a-weakness nangli rat aphan paklanglo. Chokchoklo to, lake itum rat aphan paklang thupo ke. Re-election aputhak ke Guwahati High Court along non ta pending lang, a-case pending lang. Rat aphan pachobai kali. Rat aphan kachongthui kali. Case tuli bom lang non. Lake itum pa-clear po. Sita la ok kejor atum aphan, la korte banghini aphan, kapinrem, kapatherak, rat angno kejong, lake Karbi Anglong adang. Ok kejor abang pu, phan ok kejor atum punon, vo ok kejor atum aphan anta lake pho rap planglo lake. Ok kejor atum si J I Kathar along kedodun. Ok kejor atum si security ason cheplang pu nangli kejong dam lake. Karbi Anglong arlo ok kejordet kalilo, han kachojor pen chenglok business keklem atum asi nangli ke kapatheraklo, amat kejorlo, apotsi nangli patumi ason son third class speech kipi ke Amarsing Tisso aphan kaparemji aphansi nangli ke lapuson speech kipilo. Nangli ticket longledet apotsi Amarsing Tisso aphan aning keso pensi nangli lason speech ningje plunglo. Pini arni ke konatlo, labour ke akam klem atum, business akam klem atum konatsi aning kangsam lang. Non nangli son son speech kipi. Lasi nangli ako non akaprek mega rally nanglitum BJP rally do pulo tangte lata puthot ta jo la non todak ta bang dak Diphu along pen bang grapes nanglodun jo ilitum asar J I Kathar aphan ilitum, ilin suse nanglodun. Non la nangli la dak live pen apaklang de ho. Non BJP a-meeting kaprek dolo pulo tangte nanglitum la ningje pon tha. La grapes pine ta bang business klem atum, J I Kathar aphan rapdun na pu la ta than pon tha. Dei, lahai alam than pon tha. Bana han nangkelodun, hala ok nangkelodun, pine lahai alam ta than pon tha. Lasi, nangli son son kachopatin, lapuson kachopatin lake, nangli ticket longledet apotsi kachopatin lo nelitum chinilo. Nangli, already nangli ke MP ta man-etlo, MAC ta man-etlo, nangli non ke ticket ta longchun thira thangjanglo. Non alanglitum ok chojor chot atum abang ke pini, non alangtum ke non upcoming, non ephrang kevangji lang ke alangtum ke non ke in future alangtum leader man-et tha. Lasi nangli nanglem nangne, laso alam ke. Ok chojor chot abang ko atum mo isi leader nangmanji. Halaso nangli kopilo puji ke. Laphan nangli chemathalo ma. Lasi non neli aningje rerelo, lapu alanglitum banghini dolo, pu Welson Timung lapen Ritu Teron. Itum asar J I Kathar along mega rally ahut volunteer ason athak aphi kedodun atum lo. Lake itum NSG pura chipupe gante. Ha? He sar aphan, sar adung kedodun, kopine kitap pachon nai, lang pachon nai, hala poho pine arba lo pute lahai dengdun nai pu aphansi isi volunteer asonsi kedodun gante alanglitum ke. Dress code ke lake maintain nangkoklo. Sporting wear lahai ke lake chelongle gante. Di, genji chingchoi lake chelongle gante. Dress code lake enangkoklo lake. Nanglitum BJP along lason la, konane churidar achoi chingchoi pahang phung, konane lahai Punjabi sar chingchoi pahang phung, pu atum adi nelitum ke. Dress code ta maintain pame, APHLC pen ke. Lasi APHLC meeting damlo pulo tangte nangtum theklongji kante. Dei. Lasi isi alam abang kali, Horen Sing Bey akehai kali, isi alam abang kali, ning do tahai meme, kedamtang ticket longledet ajoine BJP atum aso horong khang nge bom pangbom ro lagi ante aning rong chipi. Ha? Nangli laso alam chematha tha. Rongkhang constituency, nangli constituency amonit masi bom kapangbom. APHLC atum kali, BJP atum. Dei, BJP atum masi bom kapangbom. Nangli ladak le chematha deno, nangliphan rat aning do ma, dokde ma ke. Dei, lasi. Lalo. Lasi non pula, itum banghini akorte atum do pusi alanglitum pen pathan nang alangtum ne Horen Sing Bey aphan kerapdun, bek atum lo. Lake neli pachobai kalilo pini live alongsi, pini ala pathan nang. Alangtum tong han. Ta, akero paper teklo. Alangli sa Kere Rongphar sar aphan ta. Lapen pini dak lak nangkelangdun korte ingjir, pai pulun, po pulun atum an aphan ta kardom pajir-iklo nelitum ahin pen. Lalo, ahokpet alam abang abang ke kecheng pen thanpon-ik nang. Alam abang ke ASDC movement ahut, CPML movement ahut, Congress ahut, PAPA ahut, puno non BJP anlo. Bonta me ilitum aphan ahokpet alam nangthan abang ave. Non alangli J I Kathar sar nelitum aphan India Constitution alam nangthan, lapen India Samvidhan alam nangthan, lapen Sixth Schedule alam nangthan, hol tuan abang inut ta nangthan abang ave. Non alangli J I Kathar sar pen nelitum aphan nangthan pen nelitum ning sampiklo. Hemprek longle ako ke ilitum aphrangsi ke ilimethang longri longpat kosonsi cheraikom nangma puke non nelitum aphan J I Kathar sar si nelitum aphan nangthan. Lasi aron atang pensi ajat aklem dam nang pu nelitum aphan nangthan pachini. Kedamtang ahut lason lason aputhak alam nangthan ma nelitum aphan nangthan abang ave. Political party dambom langbomlo, bonta me lason ahokpet alam ke nelitum nangthan abang ave. Bonta pini an abang ke nelitum ning sampik, alangli J I Kathar sar nelitum aphan nangthanpo. Lasi nelitum non ason son ahut ke ilitum non khei longri keduk thektiktik atum. Lasi alangli aphan kosonsi ilitum kerapdun thekpo pu matha pensi nelitum bu-ok chojor chot tame, lang-ok chojor chot tame, bi-ok chojor chot tame, pha-ok chojor chot tame, ham chojor chot tame, chek chojor chot tame, theng chojor chot tame, nelitum sekai si ini chepangrum pensi alangliphan pidun, cherapdun. Non ason kerap atum aphansi nanglitum nangchoro nangji. Nelitum adap pen kangthim chojor ha ajo-an, ehem sang hang ma hang hang ma pan an mathaset. Bonta me alanglitum aphan nelitum ning kangsam kedo ajoksi nelitum cholong cholongle non, sekai sivet non rapdun nangji. La-an thu nelitum kerapdun. Non dak Diphu rongsopi, han chojor chot chot atum ta, mekhri meklang pen labangso puseng pidundun, nelitum aphan nangkerapdun. Nanglitum cholo po atum, pai atum, nanglitum cholo, non khei longri pajok do ingke, pusi nangthan thulang nelitum aphan. Lasi nelitum la-an ning keche-oi kopulo ma kerapdun thekji pusi, halabangso arni pen ta nelitum kadokave keduk kelak atum hi kerapdun thulo. Apor ke nelitum lason rapdun nangne dei pulo. Bonta me non kethe keding atum, non nanglitum si power ke-ong, nanglitum tangka maha ke-ong, nanglitum si pidun nangji. Lason ahut ke, non kesung kepoi ahut ke, khei longri kepajokji ahut abang ke, non Karbi Anglong kesung thektiklo non. A contract ave, a bill ave. Asapori cholong de, cholong sita rong ave ke. Ningkan isi ningkan hini ban an do, ningkan phli an do, ningkan pho an dolo. Pidun nangle ong-onglo. Lasi hala ason pote alanglitum ke tangka maha kedo atum ke rapdun nangji. Non nelitum vote chojor chot rapdun nangji. Bonta me rapdun nangle ongsi nelitum hi cherapdun chetodun thulo jo. Ave rek rak apoisa tame chopidunlo, cherapdunlo. Bang ke security guard. Tangka maha pi pen security guard dodun setji. Nelitum ke nangne. Nelitum ke nangne. Nelitum khei longri pajok nangpo. Khei longri pajok nangpo. Nanglitum si pulo ma de halabangso arni ta. Ilitum aphrangsi ke sakri longle ako, kaprek kaprek avarsai longle ako ke hithi kulat pensi chepangchu nangji pu nangtum si ningje. Lasi non hithi kulat ada nelitum Karbi Karbak si bonthiplo, dothiplo. Nanglitum nangchoro nangpo lason ahut abang ke. Theng chojor abang dolo, mesenlo, chek chojor abang dolo, mesenlo, auto cho-ek abang dolo, mesenlo. Phak-ok, bo-ok, bi-ok an chojor abang dolo, mesenlo pusi nangchoro nangpo. Non nelitum aphan nangpuji kalilo, nanglitum si ako nangrap pu nangji. Tangthu ong de. Non nelitum kesung thektik thektik apotlo. Lasi nanglitum aphan nelitum nangpahai ahut labangso arni. Non nelitum kethekthe lele apot. Nanglitum thek muchot re muchot apot. Nanglitum le angsong ingni dunnoi. Lapen rat aphan nanglang-ot pusi nanglitum aphan nangpahai dun. Nangtum haidet pen non la kilu kelong do bangpo. Nangber si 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 pu aphansi nangtum hadak angsong kangni dun ma. Matha pame tu. Lapen mo pen, Rongkhelan, vo-ok chojor chot atum pudi nang pudi, matha pame tha nangle. Kechengsi MP chepahai cheng aningkan ahut, nangli MP ticket longlo, halabangso arni. Halabangso arni nangli chematha tha. Diphu rongsopi an, bolok kiri nanglitum. Bolok along, nanglitum la MP aphan chepahai pam bolok ase klemvek nangji pu nangliphan kurusar nangthanvek. Halabangso arni nangli Diphu angkangpi anta bolok along longkhai ave. Ejon 2300 nangpipo pu halabangso arni. Bonta inut nangpi abang ave. Aphi an abang neliphan phone nangkurilo, nangli nanglo do, Rongkhelan si do pu. Rongkhelan nangchetonglo. Teron sangho, nangli bolok longthek ma. Longthek chinte nangliphan 2300 nangpipo, ejon long pu. Nangne ne han ke. Akimi klemji pute la nangne, neliphan ke ilin 400 ador achok. Kejor ke 450. Bonta me neliphan ke 400 an achok. Neli si nangpidun. Dak rongsopi, Diphu rongsopi ra pi ethe ta neli Rongkhelan pen vo-ok chojor chot abang si nangliphan nangpidun. Bolok alo. Neli abisi ali tu 900 be. Neli kipu ke 2300 nangpipo pu. Nangne, neli ilin 400 abo. Ador achok. Neli si nangpidun si nangli ta halabangso arni choklem si dam klem si me phun me atlo. Tangthong neli le biunde pe nangli te. Kirem puni khai puni thang kuek thi. Lasi nanglangrop nangne, halabangso arni. Lasi ako, jongsi ako nangli vo-ok chungchung ako nanghang-o, nangpidunji. Kijoi tame. Kijoi tame nangpidunji, nangrapdunji. Lin phongo throk ta. Lin phongo throk kali, lin phlikep phokep nangpidunji. Abarim lo neli ke, Rongkhelan along ke vo-ok chojor ke abarim lo. Non Diphu rongsopi, non pini mat kontel kep, kontel pho nangpitha nangpithek abang ni. Neli nangpithekji, local abo khati ke. Vo keme ke neli nangpithekji, neli abarim lo dak ke, Rongkhelan along ke. Kadokave ta nangchini neliphan. Abarim lo, neli ko-an ma nangpidun nangpidunji. Nangrap nangji pute nangrap thekji. Neli ke KSA program ahut putame tangka maha pupe pi rekthe putame langlung vo-ok ke chupidun the. Non ta abu tame nangtum nangthan nangdunji. Chu kedamtang arni ahut ta. Da Kopili along. A problem ahut ta neli ke vo-ok kachupidun, lang-ok kachupidun. Nanglitum ahin mepidun nang dolo ma. Ave, nelitum ni chupi. Rongkhelan eplang. Sekai si ini churung jot chot ta lang pidun nang do. Kedamtang ahut ta Memorial College along target forget nangji pu ahut ta. Ave rek ra. Kecho ahormu anta nelitum me chupidun long lang. Nane kesung keboi Karbi Anglong. Nelitum chirung cherek pidunji. Lang chupidunji, vo-ok chupidunji. Nelitum le party aphan palele ahut ahut ta. Khei longri jok banai. Karbi Anglong det ai dai nelitum khei sodo, inglong asodo ho. La inglong aso abang ke nelitum party pu kepin pen rap thunji. Lasi nangli matha pame ra kam klem nangji. Dobok lo ma nangcholangrop nangne. Nelitum nangli sige nanglangvekji arnam latum. Lasi nangli ta MP dover ave. Lasi non theklonglo bo. Chloe lo ke non ta. Non ta Chloe lo, pilo. Future ke cholo. Nangli nelitum ke vo-ok kachojor theklang. Nangli chojor thekji ma. Chojor thek ma nangli, bo-ok he, ha-ok chojor thek ma, bi-ok chojor thek ma, thekthe. Nangcharlidun, ibu nangcharlidun lo. Nangli along security guard atum dorma pimu isi di, neli ke non ta nang lao, bang ti chipila, inut 6000, inut 10000, inut 7000, inut 8000, la-an pi thek lang. Neli ke bang bang khom aphan ta family tong pangreng thek lang. Nangli along, nanglitum atum aphan pangreng thek ma nangli. Matha lo. Neli gari motor nangne, ne keng pen chok. Lasi matha pame ne lahai abang ke. Nangtum abu ano le, nangtum ha mesen mesen bu pon mon dame kini ani abang nangtum. Kejor dong. Oh, kejor dong, se complain nangpi. Lapen la, nangli la space pi di ho, media thengno ne la kowing om plak kan di ho, di jeri. Paling nin palo la bi. Nangli ke ningkan pho lo, MP kecho, rat aphan kelang lang, inut aphan abang dolo ma, kerap kepi dolo ma. Tuliram Ronghang sir aphan respect pi, alangli ke ko rat aphan kerap kepi lang. Ningkan pho no ningkan kep no, ke asap an abang ke pilo to rap lo, Tuliram Ronghang aphan ta choro nangji to iso pen ke. Rap lo pilo. Nangli dolo ma? Inut aphan abang kerap dolo ma? Sakuri pi dolo ma? Contract pi dolo ma? La aphi adap kecho-e lo thek lo nangli ke. La chonghu chobai pen lo lo jat ta thelo. Nangli ketang thu ong pen CM pen ke nangli si akangtui la. CM ke non Tuliram Ronghang ke aber si dolang. Bon tame nangli si akangtui lang. Tuliram Ronghang ke aber si dolang. Bon tame rat aphan pen an kelang dolang. Kanghon kejinso dolang. Tekok tiki atum mane lang la. Nangli ke ason dolo ma, kerap dolo ma? Nangli mati nangli ke, la charli un tha. Awat do nangli ke heno. Jongsi ako nangrap un thu nangji avar tena pine nangpiji neli do, Teron Munda. Ba rong selam neli rong Teron nang sai pisi yang tuju, Teron lo ba. La charli un tha. Topo, neli ke lang si lang tangton.